На ковёр, что ли? Я только что сидел. Синий бороться, красный бороться. Действие не оценивается. Соотношение баллов. Пошла вторая минута. Соотношение баллов 1:1. По последнему действию борются. Ребята, стоп. Ребята, отойдите. Пальцы. Балл. Да. Соотношение баллов 4:6. Есть же два. Просто. Есть. Ещё балл, да? Будет. Да. Если проиграл, по красному. Ещё балл. Да. Схватку выиграл